Nyob zoo na, ntawm no kuv los hais ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias yawg Ceg Nplaum thiab yawg Dig Muag nkawd pais muab qe noog saum ntoo muab laib nab no na. Yog li peb sib cog mloog seb ho mus zoo li cas thiab yom. Thaum ub ces muaj ib tug yawg Dig Muag thiab muaj ib tug yawg Ceg Nplaum nkawd tau nyob ua ib zej ib zog ua ke nyob koom ib qho av sib sib ze ntawd xwb. Yawg uas Ceg Nplaum nyob lub tsev pem toj zog, yawg uas Dig Muag nyob lub tsev nram hav. Yawg Dig Muag niaj hnub tuaj mus nqa dej tos tus nab kaum xuas xuas tuaj mus nqa dej los tsev cas pheej tab hnov yawg Ceg Nplaum tham tag hnub tag hnub pem li xwb. Yawg Dig Muag nqa dej tsawg lwm los tab hnov yawg Ceg Nplaum tham tas li xwb. Yog li ntawd yawg uas Dig Muag thiaj li tau hais rau yawg Ceg Nplaum hais tias, Tub npawg, ua li cas es kuv niaj hnub tuaj mus nqa dej no los niaj hnub hnov koj tham lub loo pem koj xwb es ua cas koj tsis mus ua dab tsi li na? Nej cov pom kev nej tsis mus ua si thoob thiauj rau ub rau no li os? Cas peb cov dig dig muag no xav mus npaum li twg los mus tsis tau li na? No ces yawg Ceg Nplaum thiaj teb rau yawg Dig Muag hais tias, Ob npawg, xav mus kawg li os, tab sis yus ob lub qhov muag pom kev los yus ob sab ko taw sib nplaum ces dhia paj paws xwb ces dhia dhia ncig lub niag vaj no xwb twb sab txaus lawm, tseem mus ncig ua si thiab ces haj yam sab os. No ces yawg Dig Muag thiaj tau hais rau yawg Ceg Nplaum hais tias, Li ntawd los yog li es koj ob lub sab ceg nplaum tag li los? Kuv xav hais tias ntshe hauv ntiaj teb no kuv ob lub qhov muag dig xwb es kuv twb txom nyem mus no mus tsis tau qhov twg li no los koj ob sab ceg tseem nplaum koj tseem mus tsis tau qhov twg li thiab los? No yawg Ceg Nplaum thiaj hais rau yawg Dig Muag tias, Hais tsis los mas xav mus tshaj plaws li os, tab sis mus tsis tau li os, yus ob sab niag ceg sib nplaum tas li no, mus qhov twg los nyuaj li nyuaj xwb. Yog li yawg Dig Muag thiaj li khwv tau lub tswv yim hais tias, Yog li koj xwb ces koj pom kev, qhov kuv dig muag koj pom kev los koj sab ceg nplaum lawm ces kuv dig muag kuv tes taw zoo khov kho, ces kuv ev koj mus ua si mus thoob thiauj yog. Ces yawg Ceg Nplaum hais tias, Yog koj kam ev kuv ces mus kuj mus xwb tiag. Kuv los xav pom teb chaws kawg thiab tab sis mas mus tsis tau qhov twg li. Yog hais tias koj kam ev kuv ces mus ces mus xwb lam. No ces yawg Dig Muag thiaj li, Yog li ntawd ces koj puas ua dab tsi? Yog tsis ua ces kuv nqa lub niag thoob dej no mus cia tso es kuv mam li tuaj ev wb mus ua si na. No ces yawg Ceg Nplaum tias, Ua li los mas kuv los yeej tsis muaj dab tsi ua thiab. Ob sab niag ceg no sib nplaum tas ces mus tsis tau qhov twg li lawm. Yog tias koj tuaj ev kuv ces mus xwb tiag. No ces yawg Dig Muag ncaj qha nqa lub thoob mus cia kiag ces yawg Dig Muag xuas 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 tuaj ces, Yawg Dig Muag, koj nyob ntawm koj tso, kuv mam li dhia dhia tuaj nrog koj, koj ev kuv mus na. No ces, Ua li mas. Ces yawg Ceg Nplaum dhia dhia tuaj nce loo saum yawg Dig Muag nrab qaum ces, Yawg Dig Muag na, kuv yog tus pom kev, ces kuv hais kom koj lem sab laug ces koj lem sab laug, kuv hais kom koj lem sab xis ces lem sab xis, kuv hais kom koj nres ces koj nres na. Yawg Dig Muag, Ua li mas, koj yog tus pom kev koj hais cas kuv yeej yuav li xwb thiab ntag. Yog li ces ob leeg mus ua si lawm, ob niag niam sib ev mus ua si ib hnub ib hnub rov qab los tsev lauj. Niam sib ev li ntawd mas niam tham luag his his ho ho rau kev rau ub rau no, luag tej pom los luag qhuas, Yawg Dig Muag ntawd ev yawg Ceg Nplaum sav yog, neb ces ntshe ntuj yeej tiam ntawd los sib ev li neb os. Niaj hnub ncig ua si rau ub rau no lauj. ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo, ntev hnub tuaj mus lauj, ob yawg thiaj li pem ua si pem roob mus txog ntawm ib tsob ntoo. Yawg Ceg Nplaum hais rau yawg Dig Muag tias, Yawg Dig Muag, tuaj ib hnub no sab thiab tshav kub thiab ces muaj ib tsob ntoo nyob tod, tso es wb mus so tod ib pliag tso kom zoo sab rau wb mam mus na, kom nyuj tshav ntaug rau wb mam mus tsev no ces yawg nim no Dig Muag tias, Ua li los mas, mus los mus. Ob yawg maj mam sib ev sib ev mus txog tod ces yawg Qhas Tiv hais tias, yawg Dig Muag, yawg Ceg Nplaum na hais tias, So ntawm no, so ntawm no tso es ib pliag tso es muaj dab tsi los so kom los sab rau wb mam li mus no ces yawg Ceg Nplaum hais li ntawd ces muab yawg Ceg Nplaum txo nqi lauj. Nkawd so so ib pliag tias yawg Ceg Nplaum xam xam saum ncig ntoo, ib xub zes noog nyob saud los sab. Yawg Ceg Nplaum thiaj tias, Yawg Dig Muag, kuv ob sab ceg nplaum tas li lawm, koj ob lub qhov muag tsis pom kev, tab sis mas koj muaj tes muaj taw nce mus ces koj nce mus tso kuv mam qhia koj. Koj nce mus muab xub zes noog saud rau wb. Ntev no tsis tau pom nyuam noog li lawm, koj nce mus muab rau wb na. Yawg Dig Muag thiaj, Ua li mas, kuv twb muaj tes muaj taw zoo thiab kuv tsis pom kev, kuv nce mus ces koj qhia kuv. Thaum twg yuav txog los koj qhia hais tias yuav txog no. No ces yawg nce ncaj qha mus saud, nce nto plaws saud ces yawg Ceg Nplaum tias, Nyob ntawm koj xwb ntag, nyob ntawm koj ntag, cev tes kiag ntawm koj ntag, nyob kiag hauv koj ntag, ncaj zes noog. No ces yawg Dig Muag tias, Puas yog qhov ne muaj khaub na? Yog kawg, cev kiag tes hauv ntag, cev kiag tes seb puas muaj qe noog, tsis muaj qe los tej zaum muaj me nyuam lawm ntag lauj. No yawg Dig Muag cev loo tes rau hauv, tib xuas tib xuas, ua cas tes tsawv laib nkaus, Ub, me nyuam noog, me nyuam noog. No ces yawg no Ceg Nplaum hais tias, Me nyuam noog los? Yog li es koj sim muab thau kiag los saib puas yog me nyuam noog. No ces yawg Dig Muag teb thau loo los na has ntuj, lawv tib tug nab fiav suj si saud xwb. Zaum no ces yawg Ceg Nplaum qhia rau yawg Dig Muag hais tias nab no los ntshe yawg Dig Muag yuav tso plhuav saud los ces yuav ncaj nkaus yawg Ceg Nplaum thiab. Yuav qhia tias me nyuam noog los yawg yuav tuav rawv lawm thiab, xyov yuav ua zaj twg li ntag. Yawg xav xav tau, yog lawm ntag, hais kom yawg Dig Muag muab txav tom ntej zog tso es kom xu ntawm hav zog, qhia tias nab no kom yawg muab tso los tso, kom txhob ncaj kuv ntag. No ces yawg hais tias, Yawg, niag koj me nyuam noog kawg, es koj nyob tsis tshuam ncaj kuv ces kuv sab ceg nplaum kuv txav nyuaj ces koj pais ntawm koj rau nram hav, koj muab nws tso los tso kuv mam li khaws thiaj li na. No yawg Dig Muag tias, Ua li no mas, kuv mam li xuas seb puas muaj chaw mus. Xuas xuas na, tib tug me nyuam ceg ntoo me me ntawd nrad xwb. Yawg Dig Muag hais rau yawg Ceg Nplaum, Mus tsis laib na, yog tias koj yuav ces kuv mam nqa los cev kiag rau koj xwb na. No ces yawg Ceg Nplaum haj yam ntshai thiab ntag lauj. Yuav nqa los cev ces ntshe nab yuav muab yawg Ceg Nplaum tom thiab ntag. Tam sim no ua tsis tau li cas lawm, txiav txim siab qhia kiag xwb ntag. No ces yawg Ceg Nplaum tias, Yawg Dig Muag, tus tam sim no koj tuav ces ntxhib khuav yog tib tug nab ntag. No ces yawg Dig Muag ntshai, yawg Dig Muag siv siv zog rau qhov muag teb rau kiag qhov muag pom dheev. Yog nab tiag, tso plhuav los na has yawg Ceg Nplaum ob peem ob peem tsis laib ces yawg Ceg Nplaum tib peem na has tes yawg Ceg Nplaum sab ceg dua rhe yawg tib plhaw rau nram hav, nab poob thav nab khiav sawv si rau nram hav khaub lawm ntag. Yawg Dig Muag nqis ceev nrooj saud los, Ub, ua cas es wb ho lam tuaj nyob pem roob no? Yawg Ceg Nplaum hais, Ub, cas li kuv cia mus tau kev thiab. Kuv los cia li pom kev lawm thiab tiag. Qhov wb tuaj ua si pem roob no mas yog hauj lwm tshaj plaws ntag. Txhob muaj niag nab no ntshe kuv twb tsis pom kev os. Kuv mas haj yam zoo siab. Txhob muaj niag nab no ntshe kuv twb mus tsis tau kev thiab. Xyov hmoov dab tsi lawm, ntshe ntuj yeej tso wb txom nyem los txog txij no xwb, txij no tod ntshe ntuj yeej tso wb pom kev thiab tso wb mus tau kev lawm. Zoo siab dhau lawm, tsis muaj ib yam dab tsi zoo siab npaum no li. Yog li wb mus tsev, mus tsev tso ib leeg nqa ib tug os tuaj ua tus nab no tsaug na. No ces ob yawg luag ntxhi los tsev lawm. Zaum no ces tsis sib ev ntag lauj. Los txog nram tej kev os, cov neeg hais ob yawg ces ua cas yawg ceg nplaum thiab yawg dig muag nkawd txhia niaj txhia zaus sib ev cas zaum no tsis sib ev lawm. Ob yawg los luag ntxhi ntxhi los lawm. Ua cas txhia niaj txhia zaus neb niam sib ev os, tus dig muag mas niam ev tus ceg nplaum xwb, zaum no yog neb tsis sib ev lawm. Hmoov zoo kawg, ntshe ntuj yeej tso wb los txom nyem txij no xwb. Wb mus pw pem roob wb muab zes noog no has muab laib nab ces kuv qhia yawg dig muag, yawg dig muag siv zog rua yawg dig muag lub qhov muag dhau tej pom kev kiag. Ho kuv ces ntshai dhau ces kuv pees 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 ces tej kov sab ceg rua kiag ces wb cia li mus tau kev thiab cia pom kev xwb tiag. Lawv, yog li ces nrog neb zoo siab. Xav tias ntshe neb ces ntshe yuav zov cov niag qaib thiab cov niag os thiab ob lub nkuaj tod tas neb tiam no, zaum no neb tau pom teb chaws thiab yog. Hmoov thiab ntag. Ncaj qha los tsev ces npaj kiag ib tug leej tug os ntag. Dim kiag ib pob mov ncaj qha pem roob ntag. Xyov nab mus nab dua toj twg lawm. Ob yawg lam mus ua tsaug ua tsaug pem, ua tsaug rau xub niag zes noog ntawd, mus noj nqaij haus cawv ib hnub pem qaug qaug los tsev, zoo siab dhau lawm los tsev ntag lauj. Yog li ob yawg mas nim ua npawg zoo ntag, zaum ntawd tuaj mus dab tsi los mus ua ke os, mus ub no los nim sib yaum qub qees lawm ntag. Zaum no ua ces ob niag kub muaj poj muaj sev tas lawm thiab na. Ces zaj dab neeg no ces yog dig muag thiab yog ceg nplaum nkawd mus muab qe noog, vim xub qe noog thiab tus nab nkawd thiaj li pom kev thiab thiaj li mus tau na. Ces zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg lom zem ua si xwb, yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho muaj dab neeg neej neeg los ho muab rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no tau thiab na. Kuv mam li hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no yog. Yog li ua tsaug na uas nej tseem los koom kuv thiab, ua tsaug ntau.